Perseteruan dua orang waria di tengah jalanan kota Makassar berhasil mencuri perhatian hingga viral di media sosial. Sambil membela diri, kedua waria tersebut tampak saling serang sampai mengeluarkan aslinya. Peristiwa perseteruan kedua waria tersebut langsung viral di TikTok usai diunggah oleh akun @kuun, Kamis, tanggal 22 Juni tahun 2023. Mulanya dalam video yang beredar tampak dua orang waria sedang beradu mulut di tengah jalan. Terpancing emosi, keduanya kemudian saling menyerang menggunakan barang-barang yang mereka bawa. Sambil mengayunkan tas masing-masing, keduanya berusaha untuk menyerang tubuh satu sama lain. Khawatir berlangsung semakin anarkis, salah satu waria yang mengenakan pakaian hitam berlari menuju satpam yang berjaga di depan sebuah hotel. "Pak, minta tolong ini," pinta salah satu di antara mereka. Satpam yang sedang bertugas itu pun berusaha untuk melerai dan memisahkan kedua waria yang sedang berseteru. "Woi, kenapa di sini?" ucap satpam. Meski sudah dihalangi, keduanya masih saja beradu mulut bahkan sampai saling tendang hingga berteriak mengeluarkan suara asli masing-masing. Tak diketahui secara pasti perihal penyebab kedua waria tersebut bisa berseteru. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.